Guys, now we are learning 3 words in Thai with my firstborn son. Don't eat that one. Okay, first word is evening. Ton ตอนเย็น yin, evening. Goodbye. ลาก่อน Lakon. Next is the last word is come here. มานี่ Ma. มานี่ Okay. Good evening. ตอนเย็น Good na good. evening ตอนเย็น and Good evening, Tonyin. Goodbye is Lakon. ใช่ And come here is มานี่ money. Okay, that's all, guys. See you in our next video. Goodbye and God bless us all. Good night. Say good night, John. บ๊ายบาย สวัสดีครับทุนเย็นทุกคน สวัสดีครับตอนเย็นทุกคนลาก่อนนะป้า